La puerta se azotó con violencia, y el eco sacudió las paredes, como un trueno atrapado en piedra. Diego dijo: ¿Otra vez las órdenes disfrazadas de promesas? Su voz ardía con cansancio, pero dentro se mezclaba un miedo antiguo. El salón iluminado por candelabros temblaba bajo la tensión. El mar afuera rugía como si quisiera advertirles, pero nadie escuchaba. Don Mateo sonrió con frialdad, su tono envenenado por años de dominio. Don Mateo dijo: lo que escuchaste es la verdad que sostiene la paz. Muchacho lindo. Diego apretó los puños, sintiendo cómo las cadenas invisibles le cortaban la piel. La mentira flotaba entre ambos como humo espeso, imposible de respirar sin tragar veneno. Lucía, desde el rincón, cubrió su boca temblorosa. Sabía que esa falsedad, repetida 1000 veces, sería el arma que encendería la guerra. Su silencio pesaba como un testigo cobarde. Diego dijo: prefiero la miseria a la esclavitud. Don Mateo golpeó la mesa con furia, y el sonido hizo que hasta las paredes parecieran retroceder. La mentira ya no era un secreto, era un incendio que había empezado a devorar todo. El silencio tras el golpe de la mesa pesaba más que un cañón apuntado al pecho. Diego respiró hondo, su mirada fija en la mentira que don Mateo acababa de pronunciar. Diego dijo: sabes que tus palabras no son verdad. Lucía apartó la vista, incapaz de sostener el choque. Don Mateo dijo: la verdad es lo que mantiene unida a esta tierra, aunque duela. La tormenta rugía con más fuerza, como si quisiera derribar los muros. El aire estaba impregnado de sudor, de miedo y de odio contenido. Diego pensó en las cadenas invisibles que lo habían atado desde niño, cada promesa rota, cada falsa promesa repetida como un rezo. La mentira ya no era solo una herida, era un muro que separaba su dignidad de la vida que soñaba. Afuera, el mar seguía golpeando, como si supiera que la historia estaba a punto de cambiar para siempre. El eco del trueno entró por la ventana, como si el cielo mismo gritara lo que Lucía no se atrevía a pronunciar. Diego dijo: si seguimos tu camino solo nos espera la ruina. Don Mateo, con el rostro endurecido, replicó con voz áspera. Con voz áspera. Don Mateo dijo: la obediencia salva vidas, la rebeldía las destruye. Lucía apretó los labios, temiendo que su silencio fuera tan mortal como una traición. La sala parecía encogerse, las sombras de las velas proyectaban figuras alargadas que se movían como espectros sobre las paredes. Diego dio un paso al frente, cada movimiento suyo era un desafío, cada respiración un golpe contra el dominio que lo sofocaba. Y en su pecho, la mentira recién descubierta ardía como fuego, lista para convertirse en pólvora. La tensión se convirtió en veneno líquido, fluyendo por cada gesto. Diego dijo: prefiero morir de pie que vivir en tu mentira. El trueno interrumpió, como un coro aprobando sus palabras. Don Mateo inclinó su cuerpo hacia adelante, su sombra creciendo sobre la mesa pantó. Don Mateo dijo: eres joven y necio, y tu rebeldía será tu ruina, punto. Lucía sintió un nudo en el estómago, su respiración entrecortada se mezclaba con el crujir de las vigas. Punto. Nadie en la sala era el mismo que había entrado minutos antes. La mentira había cambiado las reglas, había convertido la obediencia en muerte lenta y la resistencia en un salto hacia lo desconocido. El mar golpeó con furia, y el sonido entró como si quisiera borrar las palabras de don Mateo. Diego clavó la mirada en él, y en ese instante supo que nada volvería a ser igual. Diego dijo: no callaré más, aunque me cueste la vida. Lucía cerró los ojos como si quisiera huir de lo inevitable. Don Mateo, herido en su orgullo, dejó escapar una risa amarga, más peligrosa que un grito. Don Mateo dijo: entonces verás cómo termina la insolencia. La mentira que desató la guerra ya no podía ser ocultada. Había tomado forma en voces, en gestos, en un juramento silencioso de resistencia. Afuera, los truenos parecían disparos, presagio de la batalla que estaba por comenzar. La noche se había vuelto interminable, y el eco de la discusión seguía vivo en las paredes. Diego caminaba solo por el pasillo, la respiración pesada como si llevara siglos cargando cadenas invisibles. Su mente repetía la mentira de don Mateo como un látigo que le abría nuevas heridas. Diego dijo:
¿Cuánto tiempo más se puede callar antes de volverse piedra? Afuera, la tormenta arreciaba, pero dentro de su pecho había un huracán mayor. Lucía lo siguió con pasos inseguros, sus manos temblando contra el vestido. Lucía dijo: «No lo enfrentes solo, no sobrevivirás». Diego giró hacia ella, sus ojos encendidos de rabia y de miedo mezclados. El mundo parecía conspirar en silencio contra él. Cada sombra, recordándole que había vivido demasiado bajo el peso de un engaño. La tensión no cedía, como si el aire mismo se hubiera envenenado. Diego apoyó la mano contra la pared, sintiendo la rugosidad de la piedra como un recordatorio de su prisión. Diego dijo: «Él cree que la mentira sostiene este reino, pero lo único que sostiene es su poder». Lucía lo observaba con ojos que oscilaban entre el miedo y la admiración. Lucía dijo: «Si hablas, pondrás en riesgo todo, incluso a mí». El trueno golpeó otra vez, iluminando sus rostros como una revelación brutal. El silencio entre ellos era un pacto roto antes de nacer, y la mentira era ya un veneno imposible de purgar. El sonido de pasos ajenos retumbó en el pasillo, y ambos se tensaron. Era don Mateo, cuya sombra se proyectaba larga y oscura bajo la luz de las velas. Don Mateo dijo: «Las paredes escuchan más de lo que imagináis». Diego se irguió, aunque sus piernas temblaban. Diego dijo: «No temeré más a tu sombra». Lucía bajó la cabeza, como si quisiera desaparecer en la penumbra. La mentira flotaba entre ellos como humo, y cada palabra añadía más fuego a la pólvora. Esa confrontación, aunque pequeña, era ya un grito de insurrección contenido. La voz de don Mateo llenó el pasillo como un hierro candente. Don Mateo dijo: «No desafíes lo que mantiene la paz, o traerás la ruina a tu sangre». Diego apretó los dientes, cada palabra clavándose como cuchillas. Diego dijo: «La paz que mencionas no es más que una cárcel disfrazada». Lucía retrocedió un paso, atrapada entre la lealtad y el temor. El silencio posterior fue más brutal que cualquier amenaza. Era el eco de siglos de obediencia que por primera vez se quebraba en pedazos. El trueno sacudió las ventanas, y por un instante parecía que hasta la tierra estaba de parte de Diego. Él alzó la voz, cada palabra cargada de verdad y dolor. Diego dijo: «No nacimos para sostener tus mentiras, nacimos para vivir libres». Don Mateo sonrió con desprecio, como un verdugo que disfruta del filo antes de la ejecución. Punto. Don Mateo dijo: «Libres no sois nada, esclavos sois útiles». Lucía sintió que el aire se quebraba, que la mentira ya no podía sostener la fachada del poder. Allí comenzó la semilla de la rebelión. El amanecer trajo un respiro, pero no alivio. El pasillo frío se abrió hacia la plaza, donde el pueblo despertaba sin saber que una guerra se gestaba. Diego miró el horizonte, con la determinación marcada en los ojos. Diego dijo: «Todo ha sido construido sobre un engaño, y el precio lo pagamos nosotros». Lucía se acercó, su voz apenas un susurro. Lucía dijo: «Si hablas, el pueblo te escuchará». El viento arrastró polvo y cenizas como presagio de lo que estaba por venir. La mentira ya no era un secreto privado, era un muro público que pronto caería con estrépito. Las campanas resonaron y la plaza se llenó de murmullos. Diego se abrió paso entre la multitud, su respiración firme aunque su pecho ardía. Diego dijo: «Vivimos bajo cadenas forjadas con mentiras». Los rostros se voltearon hacia él, incrédulos y temerosos. Lucía lo observaba, con las manos temblando, pero con el corazón latiendo fuerte. El pueblo necesitaba un eco, y su voz era esa chispa que encendía la mecha. Don Mateo apareció en la distancia, su mirada helada como una advertencia. El aire se cargó de pólvora invisible. El murmullo se convirtió en un rumor tenso, y el pueblo parecía debatirse entre miedo y esperanza. Diego levantó la voz de nuevo. Diego dijo: «El silencio nos ha costado demasiado. Hoy empieza algo distinto». Lucía apretó las manos sobre su pecho, conteniendo un grito de miedo y de orgullo. Don Mateo avanzó, cada paso suyo como un martillazo de amenaza. Don Mateo dijo: «Tu voz traerá la muerte a quienes dices proteger».
La mentira estaba desnuda en la plaza, y nadie podía mirar hacia otro lado. La tensión explotó como un rayo contenido demasiado tiempo. Algunos en la multitud gritaron palabras de apoyo, otros retrocedieron aterrados. Diego dijo: «Mejor morir de pie que vivir arrodillado». Los ecos de sus palabras se esparcieron por la plaza como fuego sobre paja seca. Don Mateo levantó una mano, y con ella la amenaza de violencia inmediata. Lucía dio un paso adelante, sus labios temblando con el valor de alguien que nunca había hablado. Lucía dijo: «Él dice la verdad». El mundo contuvo el aliento. El silencio posterior fue más fuerte que el trueno. Cada mirada en la plaza estaba clavada en Diego y en don Mateo. La mentira ya no era un secreto, era un arma que había perdido su filo. Diego respiró hondo, su voz temblando entre fuerza y miedo. Diego dijo: «No soy el único que lo sabe, todos lo habéis visto». Lucía sostuvo la mirada de la gente, como si les entregara un valor que ella misma no poseía. Don Mateo retrocedió un paso, su máscara agrietándose. La guerra no había comenzado con espadas, sino con una verdad gritada en medio de la plaza. El rumor se expandía como fuego en campo seco. El pueblo había escuchado la mentira repetida demasiadas veces, pero ahora se sabía descubierta. Diego caminaba entre la multitud, la respiración firme, mientras sentía en la nuca el peso de todas las miradas. «Punto», Diego dijo. «Nos hicieron creer que éramos débiles, pero fuimos engañados». Un murmullo recorrió la plaza como un rugido contenido. Don Mateo apareció en el balcón de piedra, el gesto altivo convertido en máscara rota. «Penca piquen. Domasiano del guion el solo emanecen. Al sosco, Eri». Don Mateo dijo: «Mentiras. Todos son mentiras». Lucía miró hacia arriba, el corazón acelerado, y supo que la verdad por fin estaba desnuda ante todos. La tensión se quebró como cristal bajo un martillo. Los murmullos se volvieron gritos. Algunos aldeanos empezaron a señalar el balcón, otros retrocedieron con miedo. Diego dijo: «El poder de don Mateo nació de una mentira». Lucía lo sostuvo de la mano, temblando pero firme. Lucía dijo: «Ya no estamos solos». La multitud respiraba al mismo ritmo, atrapada entre el miedo y la esperanza. Don Mateo golpeó la baranda del balcón con rabia, su voz quebrada por primera vez. Don Mateo dijo: «Sin mi orden, no sois nada». El eco sonó vacío, como una campana rota. Un hombre del pueblo alzó la voz. Su grito atravesó la plaza. Aldeano dijo: «Él nos robó años con su mentira». El rugido se propagó como una ola pantoen. Diego miró a Lucía, y en sus ojos vio que ya no había regreso. Diego dijo: «Hoy elegimos si seguimos siendo esclavos o si nos levantamos». Don Mateo intentó hablar, pero su voz se perdió bajo la tormenta humana. El mundo parecía inclinarse hacia un abismo nuevo, uno donde el miedo estaba dejando de ser dueño. El suelo pareció temblar bajo la furia de la multitud. Lucía gritó, su voz clara como un rayo. Lucía dijo: «No más cadenas». La gente repitió sus palabras como un eco interminable. Diego sintió que el aire le devolvía la vida. Don Mateo retrocedió un paso, su figura imponente perdiendo peso frente al clamor del pueblo. El giro había llegado. La mentira que había sostenido su poder se desmoronaba, y todos eran testigos. La plaza ya no era del opresor. El eco de la verdad llenaba cada rincón, y el aire olía a pólvora invisible. Diego levantó la mirada hacia don Mateo, y dijo: «Tu mentira será tu final». La multitud estalló en aplausos, y el poder cambió de dueño en ese instante. En ese instante, don Mateo, atrapado en su propio balcón, no pudo ocultar el miedo en su rostro. Lucía tomó aire, sus ojos brillando de lágrimas, sabiendo que habían cruzado un punto sin retorno. El giro había marcado el inicio de la guerra. El amanecer trajo consigo el sonido de campanas, pero no eran de celebración, sino de advertencia. La ciudad despertaba al rugido de la rebelión. Diego avanzó con la multitud, sus pasos marcados por la rabia acumulada. Diego dijo:
Hoy no luchamos por venganza, sino por recuperar lo que nos robaron. Lucía caminaba a su lado, su respiración entrecortada, pero firme. Don Mateo apareció escoltado por soldados, su mirada de hierro. Don Mateo dijo: «Aún puedo romperos como hormigas». El aire se llenó de gritos y acero, y el clímax estaba a punto de explotar. Las espadas brillaron bajo el sol naciente. El choque metálico se mezcló con los gritos de la multitud. Diego se enfrentó al primer soldado, la rabia dándole una fuerza desconocida. Diego dijo: «No soy tu siervo». Lucía gritaba a los aldeanos para que se protegieran, sus ojos buscando desesperadamente mantenerlos a salvo. Don Mateo observaba desde la retaguardia, sus labios torcidos en una sonrisa venenosa. Don Mateo dijo: «Dejad que sangren, así aprenderán su lugar». El caos devoró las calles. La plaza se tiñó de polvo y sangre. Diego, jadeante, se abrió paso entre los cuerpos que caían. Diego dijo: «Hoy termina tu mentira». Don Mateo avanzó hacia él, espada en mano, la furia desbordando en su rostro. Don Mateo dijo: «Eres nada frente a mí». Lucía lo vio acercarse y gritó el nombre de Diego con desesperación. El choque entre ambos no era solo de acero, era de verdades enfrentadas. La multitud contuvo el aliento, sabiendo que ese momento definiría el destino de todos. Las espadas se encontraron con un estruendo metálico que resonó como un trueno. Diego apenas pudo resistir el primer embate, pero su rabia lo sostuvo en pie. Diego dijo: «No temeré más». Don Mateo lanzó un segundo golpe, más brutal, cada movimiento cargado de años de poder abusivo. Lucía gritó, y la multitud empezó a corear el nombre de Diego. El miedo se transformó en fuerza colectiva. La batalla dejó de ser de un hombre contra otro. Era la lucha de un pueblo contra su opresor. El instante decisivo llegó como un rayo. Diego desvió el golpe final y con un giro devolvió la fuerza contra Don Mateo. La espada cayó de sus manos y el silencio envolvió la plaza. Don Mateo, arrodillado y derrotado, respiraba con odio y miedo mezclados. Diego dijo: «No más cadenas». Lucía, con lágrimas corriendo por sus mejillas, se acercó sabiendo que la vida del opresor pendía de un hilo. La multitud estalló en un grito, no solo de victoria, sino de nacimiento. La independencia se había sellado con sangre y verdad. El silencio tras la batalla era más pesado que los gritos de guerra. La plaza estaba cubierta de polvo, sangre y cenizas. Diego permanecía en pie, jadeando, mientras observaba los cuerpos inmóviles. Diego dijo: «El precio de la libertad se escribe con cicatrices». Lucía se acercó, sus ojos empañados de lágrimas, y acarició la manga rota de su chaqueta. Lucía dijo: «Sobrevivimos, pero ¿a qué costo?». El pueblo se reunió en torno a ellos. Algunos lloraban a los caídos, otros levantaban las manos al cielo. El eco de la mentira aún flotaba, pero ahora se mezclaba con el orgullo amargo de haber resistido. Los aldeanos comenzaron a recoger a los heridos. El sonido de sollozos llenó las calles. Diego miraba cada rostro, sintiendo el peso de cada vida perdida. Diego dijo: «La independencia nunca será limpia, pero será nuestra». Lucía ayudaba a vendar a un niño herido. Sus manos temblaban mientras su corazón se rompía. Lucía dijo: «El dolor es profundo, pero al menos ya no somos esclavos de su mentira». La brisa de la mañana trajo consigo olor a hierro y a tierra húmeda, como si el mismo suelo llorara con ellos. Don Mateo permanecía arrodillado, sus ojos encendidos por un odio impotente. Diego lo miró con calma helada. Diego dijo: «Tu mentira ya no tiene voz». El opresor apretó los dientes, pero no logró pronunciar palabra. Lucía se acercó, su voz quebrada pero firme. Lucía dijo: «Su silencio es la prueba de nuestra victoria». El pueblo observaba en un círculo, conteniendo la respiración. La caída del opresor no había traído júbilo pleno, sino una verdad amarga. La libertad había nacido con cicatrices profundas. La multitud comenzó a marcharse lentamente, algunos cargando a los heridos, otros dejando flores improvisadas sobre los caídos.
Diego se inclinó y recogió la espada de don Mateo, observando su reflejo en el acero manchado. Diego dijo: «Nunca más una mentira decidirá nuestras vidas». Lucía lo miró con una mezcla de temor y orgullo, consciente de que esa promesa pesaba tanto como la libertad recién ganada. El viento barrió la plaza, llevando consigo cenizas y esperanzas nuevas. El sol comenzó a elevarse, bañando la ciudad en tonos dorados, puntuales. Los gritos de guerra quedaban atrás, reemplazados por un silencio solemne. Diego dijo: «Ser libre significa pagar un precio eterno». Lucía tomó su mano, entrelazando los dedos con fuerza. Lucía dijo: «Mientras lo recordemos, el sacrificio no será en vano». El sacrificio no será en vano. La plaza, manchada de sangre y ceniza, se convirtió en el altar de una nueva era. El pueblo, herido pero digno, respiraba con un orgullo amargo que jamás había sentido. La ciudad despertaba entre ruinas y esperanza. Diego caminaba por las calles, observando las ventanas abiertas, los rostros cansados pero libres. Diego dijo: «Nunca volveremos a arrodillarnos». Lucía lo seguía, sus pasos firmes aunque su mirada aún temblaba. El aire traía olor a humo y a pan recién horneado, como si la vida reclamara su lugar sobre la muerte. El pueblo lo saludaba en silencio, sin palabras, solo con gestos de respeto. Un grupo de aldeanos se acercó, algunos con vendas, otros con lágrimas. Aldeano dijo: «Lo que comenzó como mentira terminó siendo nuestra verdad». Diego inclinó la cabeza, aceptando el peso del reconocimiento. Lucía apretó su brazo, sus ojos brillando. Lucía dijo: «El dolor no se va, pero ahora tiene sentido». El pueblo formaba un círculo a su alrededor, no de miedo, sino de respeto. El silencio era ahora un juramento compartido. Diego se detuvo frente a la iglesia, donde la campana rota aún colgaba torcida. Miró hacia arriba y respiró hondo. Diego dijo: «Aquí empezó la mentira, aquí termina su eco». Lucía levantó la vista con él, sus ojos llenos de lágrimas. Lucía dijo: «La memoria será nuestra defensa». El sonido del viento reemplazó al tañido ausente de la campana «Pin tonto». El pueblo se reunió detrás, formando un juramento invisible de nunca olvidar. El horizonte ardía con la luz del amanecer. Diego se volvió hacia la multitud, sus ojos brillando con dolor y orgullo. Diego dijo: «Somos libres, aunque la libertad sangre en nuestras manos». La multitud levantó los brazos en señal de juramento, un gesto que sellaba una nueva era. Lucía lo miró, sabiendo que la lucha nunca terminaría del todo, pero que habían cambiado el rumbo de la historia. El último silencio cayó como un trueno apagado. Diego dio un paso hacia adelante, su voz convertida en dinamita. Diego dijo: «Nunca más». Lucía cerró los ojos, lágrimas corriendo por sus mejillas, mientras el pueblo repetía sus palabras en un eco ensordecedor. La mentira que desató la guerra había muerto, pero de sus cenizas nació un mundo nuevo. La imagen final quedó grabada como fuego en sus corazones. Un pueblo de pie, libre por primera vez.